Tangshang Naga Hkalup Hpung ni KBC ginjaw de htunghking magun shatlit gunjaw wunli la kyu hpyi hpawng galaw ai shiga. Tangshang Naga Hkalup Hpung Kawngsi kaw nna woi awn ai hte, sasana galaw let lam shagu hta woi awn lai wa sai, KBC ginjaw de htunghking magun shatlit gunjaw ai wunli la akyu hpyi lamang hpe, 2021 ning Jun shata 15 ya shani, KBC ginjaw rung hta galaw la lu ai lam chye lu ga ai. Pru sa nna, sape shatai mu nga, Yesu nan htet tawn da. Dai majaw KBC gaw mungkan hpe sakse hkang, sasana magam hta daw jau nga. Sasana n galaw yang, rawt jat hkrung grin na n rai, anhte a nawku hpung ni wa le. Shi a mungdan hpe shawng tam shawng gaw gap yang she, anhte a mungdan mung dik wa na. Mawri kaw nna yi ngam garan yi jawm hkye re saw. Ya dai ni mung yi ngam garan sasana jawm gan ga. Hpung law buga ginwang yawng a lit rai, shang lawm jawm gun jawm hpai ga. Hpung shawa yawng hpe chyeju woi lu na, KBC a sasana masing hta rawt ga, htoi du wa saga. Mungkan ningsin hpe ninghtoi jahtoi na, KBC a sasana shanan wa, galoi mung alet nga u ga. Lamang hta Rev. Gun Htang La Myen, KBC ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson, KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai, Htingnai Ginwang amu madu Rev. Lahpai Sau Ring, Sama Ginwang amu madu Rev. Nbwi Htoi San, Myitkyina Ginwang amu madu Rev. Layaw Tau Hawng hte magam dap hpawn ni shang lawm ai hte hkrum tsup ai lam hpang wa sai. Htunghking magun shatlit bau hte Naga nhtu gun jaw ai lamang hta, Tangshang Naga Hkalup Hpung Kawngsi ningbaw amu madu ni, Tangshang Naga hpunau ni hta ningbaw ningla tai nga ai sara sara num ni marai 16 tup shang lawm ai lam, htunghking magun shatlit gun jaw ai lam hpe, Rev. Yawsep kaw nna tsun sang lang dan sai. KBC gaw moi kaw nna Naga ni hpe Karai a ninghtoi sasana hte lam shagu hta woi awn lai wa ai hpe chyeju dum ai lam, sara kaba tsun sai. Matut nna Tangshang Naga ni hpe lam shagu hta naw pawn ba karum la na matu mung, grai kam kaba ai hte shatsam let magun lit hpe ap ya sai. KBC ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson kaw nna magun shatlit hkap la mungga hte shaman ga shaga sai. ခမည်းတော် သားတော် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် သုံးပါး တစ်ဆူတည်းသော ဘုရားသခင် နာမ၌ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်နှင့်သော်လည်းကောင်း၊ ကချင်လူမျိုးများနှင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဆက်ဆံတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ သန်ရှမ်းနာဂ ခရစ်ယာန်များနှင့်သော်လည်းကောင်း၊ သန်ရှမ်းလူမျိုးများအားလုံးနှင့်သော်လည်းကောင်း၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဆက်ဆံရေး၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အတူတကွ အနာဂတ်ကို ခိုင်မြဲအောင် တည်ဆောက်ရေးဟာ အဓွန့်ရှည်စွာနဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာများ ရပါစေကြောင်း ဒီမောင်းကို ထုပြီးမှ ကြေညာပါတယ်။ ဆရာ သုံးပါ။ KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai kaw nna, du sa wa ai manam ni hpe hkalum la ai hte, ta gindun galaw na sasana lam yan ni hpe tsun jahpra dan, Tangshang Naga Hkalup Hpung a matu laksan kyu hpyi ya sai. ကိုယ်တော်ဘုရား၊ အာရှနာဂခရစ်ယာန်အသင်းတော်များ၊ သင်းတို့သင်းသားများအားလုံး ကိုယ်တော်ဘုရား ကောင်းကြီးပေး လမ်းပြတော်မူပါ။ လောကီပညာရပ်များသာမက ဝိညာဉ်ရေးရာ၌ ဆက်လက်၍ တိုးပွားကြီးပွားနိုင်ဖို့ ကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဘုရား ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေနိုင်ဖို့ လမ်းပြကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ စီးပွားရေးအရာ၌သော်လည်းကောင်း၊ နိုင်ငံခေါင်းဆောင်များအနေနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ အဖက်ဖက်မှ ခေါင်းဆောင်ကောင်းများကိုလည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ကောင်းကြီးပေး လမ်းပြပေါ်ထွန်းစေတော်မူပါ။ KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hpawn Reverend Doctor Sumlut Gam Maw kaw nna KBC galaw lai wa sai Naga sasana hte matut galaw na sasana lam yan ni hpe sanglan dan sai. Ya ndai shanhte gaw, anhte KBC na sasana labau gaw ngu ndai sinna hkran, rai nga let ndai Tarung sinna hkran kaw na pang sau du hkra, hkungga Naga sasana ngu na masat da nga, labau gaw ka da nga. Dai jang ya ndai hpunau ni gaw, ndai Naga အဖွဲ့ချုပ် ngu ai ndai hkandi gaw lawm gaw lawm sa. Rai timung ya shanhte gaw, ndai ne masum, Shingbwi-yang, Nang-yun, Dehe i, ndai shanhte ne masum gaw, malawng gaw Tangshan ni re ai hku rai nga, Tangshan ni. Dai gaw ndai anhte sasana sa galaw ang ai mung Tangshan Naga ni gaw. Dai jang she, ya ndai ni gaw anhte maga myit kap rai na she, ndai anhte a Shingbwi-yang, ndai Nang-yun pang sau lam, ndai Lidu lam hkan na nga ai Tangshan hpunau ni gaw, anhte a kaji kawa ni sasana galaw da ginra kaw na rai rai jang she, shanhte gaw, anhte matut mahkai shaloi gaw, ne hku na sa matut mahkai yang gaw, anhte MDC a အဖွဲ့ချုပ် shi na tara ni nga ai jang she, jahtum gaw shanhte gaw ndai TNBF, Tangshan Naga Baptist Fellowship ngu kaw na, dai ni chyawm gaw Tangshan Naga Baptist Council ngu na, shanhte bai dai dai daw na, anhte hte shani wa hku rai nga. Dai jang ya shanhte, anhte gaw lai wa sai ten hta, lai labau kaw yu yang gaw, sasana gaw matut galaw na hkyen ai, rai tim hpyen majan 1964 ning gaw, majan, mungdan e dinghku majan grai kaba wa majaw gaw, anhte sasana sara ni gaw bai dawm rai na, hpang e gaw bai sa galaw. Rai tim shanhte hpe grai naw hkalum ai ten gaw, anhte gaw tawn kau da ai, mungdan masa majaw tawn kau da rat mat ai hku rai nga. Dai jang shanhte gaw dai gaw mi sha, Sara Yawsep tsun ai gaw lawm sai, dai mi chana lam ni lawm mat ai, anhte n kung n kyang ai ni lawm mat ai, jahtum yan e tsun ai laika n lu mat ai. Ndai wunli la akyu hpyi lamang hta, KBC a sasana yi ngam rai nga ai, Shingbwi-yang, Nam-yun, Pangsau ginra hta nga ai, Tangshang Naga hpunau ni a shawng lam, sasana masing hpe, gawgap shangang shakang la lu sai hte, ndai hkrum tsup ai lam hta, Kachin hte Tangshang Naga ni a sasana ni sha n-ga, ginra hte seng ai lam, myu sha lam yan hta rau jawm galaw mat wa na lam hpe bawngban la lu sai lam chye lu ga ai. Anhte a kaji kawa sara kaba Reverend Gun Htang La Myen kaw nna, KBC a sasana hte Tangshang Naga ni a shawng lam a matu kyu hpyi shaman ga tsun let, Tangshang Naga hkalup hpung ni KBC ginjaw de htunghking magun shatlit gun jaw ai wunli la kyu hpyi lamang hpe kabu gara galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Ya, dai ni mung yi ngam garan sasana jawm gan ga. Hpung law buga ginwang yawng a lit rai, shang lawm jawm gun jawm hpai ga. Hpung shawa yawng hpe chyeju woi lu na, KBC a sasana masing hta.